Pressure mo na qarauna tiko. O rau qo rau dau cici vata tiko na pressure vata kei na patient. Ni gauna e vinaka kina na nomu patient, iko na handle taka na nomu pressure. Kevaka e sega, ko na tukuna tiko o Radini, ni tukuna na nona na. E vinaka cake ga mo kakua ni lako mai vale. Na nomu yaco ga mai, sa mai tagi ga qo, tagi qo, tagi qo. Baleta cava? Keda sega ni kila how to handle the pressure from work and we bring it home. Vei keda tale ga na turaga, na pressure ga mai vanua ni cakacaka, da qai kauta mai vale. Qai vosa mai o na, sa tau vakaca yani na vosa. O ratou sega sara ga ni kila na veitamani, o ratou sega sara ga ni kila na veitinani, o ratou sega sara ga ni kila na gone na ka ko handle tiko vanua ni cakacaka. Na vanua ni cakacaka e dodonu mo handle taka e vanua ni cakacaka. E vakacava tu na kena pressure? Me kakua ni lako mai nomu vanua ni cakacaka, qai basika ni vale. Ko a biubiu vinaka na mataka, vakamoce vakavinaka mataka. O qai basika na yakavi, sa duatani tu na nomu bula. Baleta na ka o sotava vanua ni cakacaka. Na vanua ni cakacaka ena tu ga kina na yavavala, na tu ga kina na challenge. Ena so na gauna ko na, kevaka ko report tiko vei so, so na gauna ko na rogoca so na vosa e sega ni dodonu, e sega ni vinaka. Ia kevaka ko tiko i cake, era report tiko vei iko eso, so na gauna e yavala tiko nomu bula baleta na ka era cakava ko ira era report vei iko. Ke bale, ena so na gauna ko na yavalati sara ga na vanua ni cakacaka. Na ka keirau tukuna tiko, kua ni kauta mai na nomu pressure vanua ni cakacaka mo qai kauta yani vale. Haleluya. Baleta na vuna ya sa na tevu yavavala kina na bula vakamatavuvale, baleta o ratou sega sara tu ni kila. O ratou na kidacala o ratou ni sa veisau tu yani na nomu tone. O ratou a vakamoce vakavinaka mai na gone mai vale, se vakamoce vakavinaka o ta, se vakamoce vakavinaka mai o na. Qai koya lako na yakavi sa duatani tu yani. Baleta cava? Na ka ko sotava vanua ni cakacaka. Family table talk, na ka qo keda sotava tiko. Ra qai mai shock tu yani na cava yaco. Sega, o ira sega ni kila na ka ko sotava. Ya na vuna e lako mai kina na yalomatua, a vuna e lako mai kina na nomu biuta vakamatau, a vuna tale ga e lako mai kina na nomu kila na nomu Kalou. Ia, kevaka ko tamata vakabauta o vakarorogo tiko nikua, na ka kece ya o dala ga ga, o biuta kece yani lomamu. O iko ga mo sotava tiko. Na siga tale ko lai cakacaka kina na siga ni mataka, qai kauta tale nomu frustration ya, qai lai handle taka tale ni cakacaka. Ni gauna keda sega ni handle taka vinaka kina mai vale, baleta qo na vanua e dodonu mera tiko kina na gone, susugi kina. Qo na vanua me, na noda kaukauwa kece ni vanua ni cakacaka e dodonu me tekivu mai vale. Na soqosoqo lotu ko tukuna tiko, na vinaka kece ni soqosoqo, ko lai vakaraitaka mai soqosoqo lotu, baleta ya lako mai vale. Ni keirau kaya tiko nikua na family table talk, na ka vinaka kece mai vale, qai tara cake na nomu ka vinaka. Ke bale na nomu vinaka vanua ni cakacaka, baleta ga ni o vinaka mai vale. Nomu vinaka vanua, na nomu veiqaravi ena vanua se na koro, baleta ga ni vinaka mai vale. Na nomu vinaka tale ga na isoqosoqo lotu ko lai veiliutaki kina, se ko vakaitavi kina, baleta tale ga na nomu vinaka mai vale.